¿Qué tal, gente? ¿Cómo están? En esta oportunidad lo que vamos a hacer es una fogata, miren. Tengo un montón de leña. Bueno, para los que son católicos, hoy día es el sábado de gloria, que es la resurrección, donde se empieza con una fogata. Así que ven todo esto, voy a hacer prender la fogata. Voy a tratar de ver cuando vean lo que la hago. Es algo sencillo, no creo que sea tan complicado. Los que saben hacer fogata chévere, sino que no, pueden aprender sin necesidad de hacer combustible, querosene, nada. Solamente con puras ramas secas, troncos de leña y puro ingenio. Bueno, vamos a armarla. Como pueden ver, gente, lo primero que tenemos que hacer es una base. Acá tengo ramas secas, estas son ramas de olivo, entonces las estoy poniendo para que puedan ser como una base, para que sean combustible y evitar que se apague. Le voy a poner los leños para que hagan un poco de interfase y el fuego se pueda mantener ahí. La verdad es que tengo bastante, así que no creo que la fogata se me apague. Tengo que tenerla prendida a partir de más o menos, son las 7:30 de la noche y tengo que abrirla por lo menos a las 8. Perdón, corrección, son 7:20, disculpen ustedes. Le voy a poner a las 8. Vamos a ver ahí cómo vamos haciendo para que vayan aprendiendo. Se hace una base, puede ser de leña, puede ser también algún tipo de madera antigua, vieja. Ahora, si es madera seca es mejor, porque como no tiene tanta elaboración química, hace que el fuego pueda contener más tiempo, pueda prenderse más. Ya, gente, así, seguimos haciendo con todas estas cosas que tengo que usar para que puedan ver. Ya, gente, ahí está ya la base de la fogata. Eso es ya lo que he armado de todas las hojas secas. Vamos, ya tengo más, no se lo comento, me queda un poco más de leña. Pero eso es todo lo que he armado inicial. Ahora lo que se pasa a hacer, dentro de unos 20 minutos, no más tarde, empiezo a prender la fuego, porque se consume rápido y lo que necesitamos es que ese fuego esté prendido para la ceremonia de la luz, que se le llama hacer la fogata. Ya, gente, una vez armada ya la fogata, sí la voy a armar. He puesto esas maderas un poco para contener en caso de que se corra un poco la del fuego, tratar de evitarlo. Entonces, en este caso, chicos, esto es para poder hacer la fogata. Voy a proceder a prenderla. Voy a usar por eso una vela. Si en caso no tienes velas, puedes usar el mechero que te trae la fogata, o puedes usar una rama de papel, un trozo de papel, perdón, para poder armar la fogata. Acá estoy usando olivo, ¿no? Pero sin eso están las leñas. La cosa es que se prende una leña para poder hacer la cantidad de fuego y ya luego manejarlo. Ya, gente, van a ver cómo tengo que... Acá sí es donde me voy a demorar otra vez un poco de tiempo para que agarre un poco el fuego. Por eso que estoy usando todos los implementos sabios y por ver que puedan capturar el fuego por buen tiempo. Madera, hojas, papel también es bueno usar papel, chicos. Cuando se dan cuenta, lo más difícil es prender algo. Ya cuando algo prende, lo demás se da nomás. Pero el detalle es que prenda algo. Voy a cortar un rato, gente, para que vean cómo prendo. Ahorita no puse una mano, tengo que usar las dos. Bien, gente, ahí cuando se prende algo, ya todo empieza a prender. No, se me puede por eso prendiendo. Señor, buenas noches. Ya. Déjame, ahorita la forma. Bueno, gente, eso es lo que quedó en la fogata. Lamentablemente en plena ceremonia no podía hacerles ver la fogata, pero prendió sin hacer fuego ningún tipo de combustible como gasolina o querosene. Pues dan cuenta, todavía hay rezagos. Posiblemente esta fogata más adelante vuelva a tomar más fuerza.
Y ahorita me tengo que ir a la ceremonia eucarística y los dejo. Pero gente, así se hace una fogata para que tengan un poco de experiencia. No, gente. Hasta la próxima semana. Chao.